Chydig oedden ni'n feddwl wrth gyrraedd gat Cymru'r Siarpas a phentra genedigol Pemban tywysydd fod trychineb yn ei aros. Roedd ei chwaer, mam i ddau o blant ifanc, wedi marw'n ddi-symwth o diwrnod cynt. Ei chorff wedi losgi yn ill y Buddhist, a'i llwch wedi danu ar y dwd cosi, afon Everest gerllaw. Y gred leol pan fo marwolaeth annisgwyl fel hyn ydy bod ysbryd drwg yn y tŷ a rhaid cael gwarad ohono. Yn noson honno, mi oedd y lama, yr offeiriad lleol, yn galw draw i'w wneud hynny, a mi gafon ni fod yn dystion i'r digwyddiad, yn cwmni Pemba a'r porthor yng Ngawa, oedd hefyd yn hannu o'r un pentra. Y peth cyntaf welon ni, oedd y lama yn llunio delwa clai i gynrychioli'r wraig ifanc fu farw a'r ysbryd drwg a'i cipiodd hi. Mae'r lama rwan yn ystod un o'r llyfrau sanctaeth sydd wedi osod yn dudalennau rhydd rhwng dau glawr yn stribedi hir. Yn y corff, wedi ystyn cwcri ac yn uro'r llafn miniog efo menyn. Mae Ngawa bellach wedi rhoi mo cadach yn ei ben ac yna het bigfain o well wedi phlethu sy'n yr lawr yn isel dros i wyneb o a tisgwydda fo y cwcri iaredig yn ei law a mae rwan ar ei beneglinia o'n blaenau ni. Pas y stafell yn chwifio'r cwcri uwch yn penna ni gan y godi gwad eich pen chi neu fynd â fo i'w ganlyn ac yn rhithro allan trwy'r drws i gyfeiliant a chlydiannu glywch chi. Rhai ar plant rwan mynd â'r ffagla tân allan trwy'r drws. Yr ail yn mynd allan a'r trydydd yn barod i fynd. Holl beth rwan yn cael ei gludo allan. Y modela, y cwbl. Y lama yn ympledu ni efo reis a pledu phawb arall allan. Does am golwg o ddim byd rwan. Mae'r ysbryd anlwcus oedd yn y tŷ oedd wedi dod y marwolaeth wedi cael ei hel allan
wedi esgymuno.